Fatma ta hazıra? Ez hawenena. Di dapîrê me êstî yew cad xuşwenî yew bînan nevînenî. Çiyo? Aferin. Bira mena çot pey hot keyeyond kot. Sultan vaj. Rar yani rayir. Aferin. Dapîra me esta a mezelê xu ver aşonena. Yusuf? Dalpa. Aferin. Cumali ta hazırî. Patila vaşi serê kaşî. Herdiş. Aferin. Mehmet Said ta hazırî. Venika mena barî şina ca tarî. Vaj. Ne were vaj? Lüleyê tifing. Aferin. Esma ta hazıram. Ez monganê xu çena zerre boçika eyên tebera monena. Dilgoş, çatal. Aferin. Gülsüm kalayê putî pir nitî. Hejîr. Zaf weşo. Cumali qijê xalê me yenî binê banî ra şinî kilava înon çota. Vaje çiyo? Nehey. Aferin. Xurê çapîkeka delal bicene.